Scratch na tayo. Scratching. Magawa mo ma. Blue, like a blue. Parang shade under ni ate dito yung ganito yung baby na. Blue to na. Ikaw natin din. Blue? Okay. Is it pink? Oh. Pink. Oh, ikaw. Kastal ka. My titi. Lalaking sama. Feeling ko talaga babae. Feeling ko lalaki na. Di ba sure? Baka yan na lang yun. Puro pink na lahat. Ah. Ni maman. Yung malabaki. Lalaki na rin. Pink? Blue! Ano rin? Talo? Talo na ba? Ate kasi kung nag-blue. Baka upat? Baka upat? Manawag ko na na. Bakit nga ako ng ate hamot? Di lang nga nagit ko. Oh, wait. Ako Lalaki, na, wait I lang. like the boy. Bakat man lang. Talo yan eh. Ah! Feeling ko puro pink amin talaga. Ito yun mga. Feeling ko lang talaga. Puro pink tone. Last one na. Tablon na eh. Apa ko na yun. Oh, puro pink. Kakas na lang ah. I like boy. Huwag ka, wait lang. Ilan na yan? Wala, sige, go na. Ang tagal-tagal mo. Di wala. Kasi nung araw din, puro pink amin yan. Di apat-apat no kan. Posible. Kita tayo. Oo. Papalit na yatan. Kaya medyo mababot na yung pink. Blue. Sabi ko sa'yo eh. Nakamayo na Uy, yan. patupatin. Ano, isak glass draw? Pagka pink, lang na pa. Eh, Wait, Padada? apat-apat. kaya nga last draw. Wala na, Ming. Apat-apat pink. May ipapang pagkasuyan na yun. Girl, na girl. Wala si kayo. Oh. Girl, data. Oh, matibay. Isigaw mo na tayo. Nakaway ba yan? Bula! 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 Ay, blue. I like. Pink na. Wait lang. Double check. 1, Blue. 2, 3, 4, 5. Hindi ka pa lang nga Ooh, winner. Pang blue. Lalaki! Lalaki. I like the blue. Himala! Ate nerd ka sa blooming jilangan ate met kitamit nga ti Haggard. Pama na ya? One blue talaga. Kumali. Ako lalaki. Ulit naman ulit. Kasang feeling ko talaga babae kami na 1, 2, 3, 4, 5 ni. Wala talaga. Blue na eh. 1, 2, 3, 4, 5. Ni blue. Ikira tayo na eh. Ay, anong deta? I-display mo ta. 1, 2, 3, 4, 5. Lalaki? Chat ako man. Lalaki.